أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Бусалба вежарий, АллахӀ Дала тахана дуьнен чохь вай деха замангахь дуккха ниӀматаш ду вайна луш. АллахӀ Делан ниӀматашкахь дехаш ду вай. Денахь АллахӀ Делан ниӀматаш ду вайна. Буса АллахӀ Делан ниӀматаш ду вайна. Вай тергал дийраш хир ду царна юккъехь, амма дуккха а вай тергал ца деш, даккхий ниӀматаш ду вайна АллахӀ Дала латтош. Цхьа а шеко йоцуш, и ниӀматаш АллахӀ Делера ду, мел дикане хьо кхаьчнехь, мел таро хьан хиллехь, мел аьтто хьан хиллехь, мел дукха Ӏилма хьоьгахь хиллехь, мел хьекъал долуш хьо хиллехь, мел онда хьо хиллехь, ша дерриге а АллахӀ Дала хьуна делла ду хьуна. Хьан хӀумма а дац хьуна хьоьгахь. Хьо я вац хьай. АллахӀ Дела ву хьо. АллахӀ Дала кхоьллина цуьнан халкъ ду хьо. Цуьнан лай ву хьо. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وما بكم من نعمة فمن الله». Шуьгахь цхьаьллиг цхьа а ниӀмат дац шуна, ша делларг бен, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Вайн дӀахаа деза, бусалба вежарий, АллахӀ Делан ниӀматаш дукха хилар. Вай мел чӀогӀа уьш дагардахийтича а, вайна уьш дагардалур дац, уьш гулдалур дац, хӀунда аьлча уьш дукха долу дела. Вайн элчано, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وآتاكم من كل ما سألتموه». Аша доьхург, шу дахарехь шуна оьшург ша дерриге а, ша делла ма делла шуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Шу дахарехь шуна мел оьшуш долуш долу ша делла шуна. «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها». Шен ниӀматаш дукха ма ду, боху шен лайшка сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга, шен ниӀматаш дукха ма ду, шуна уьш дагардалур ма дац, боху. Иштта вайн дӀахаа деза, бусалба вежарий, АллахӀ Дала шен ниӀматаш даларца, царах вайга жоп доьхург хилар, вай декхар хилар оцу АллахӀ Далла оцу ниӀматашна шукур дар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون». Нагахь санна шу шена Ӏибадат деш далахьа, шу шен лайш далахьа, ша шайна делла хила долуш долу ниӀматан шукур деш хилалаш. ДӀахаа деза вайна, бусалба вежарий, веза сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дала Къуръан чохь вайна тӀедожийна билгалдаьккхина-кх, и шен ниӀматашна шукур деш хила волчунна и ниӀматаш ша латтор хирг хиларций а, амма шен ниӀматашна инкарло еш, ша шена делла хила долуш долу ниӀматашций Ӏеса лелаш, шена Ӏеса ваьлла, шена дуьхьал ваьлла, шен дегӀан ламаш тӀехь ваьллачунна и ниӀматаш ша хьаоьцург хилар, и билгалдаьккхина вайна сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цо боху Къуръан чохь: «لئن شكرتم لأزيدنكم». Ша шайна делла хила долуш долу ниӀматаш. И ниӀматаш хьайгахь, хьан дегӀахь йолуш йолу могуш йолу доккха ниӀмат ду хьуна иза. Хьо ваха ван йиш йолуш хилар дуьнен чохь мел бу дӀабийшина, хьалагӀитта ца луш, метта охьаэгна хила болуш болу нах а, уьш маьждиге а ца бахкало шуна, уьш цхьана а метте а ца бахало шуна, мел дукха нах бу кху лаьтта букъа тӀехь бӀаьрса доцуш, царна хӀумма а ца го шуна. Цхьа а бос ца го царна, цхьа а ца го царна, шайн нана а ца го царна, цхьа а ца го царна, бусалба вежарий. Ма дукха нах бу вай дуьнен чохь куьйгаш доцуш, когаш йоцуш, гилзанаш хила лаьтташ, бусалба вежарий. Тахана хьо могуш валахь, хьо волалуш валахь, хьан куьйгаш далахь, хьан дегӀан меженаш ша ерриш шен меттахь елахь, хьо кхетамехь валахь, мел дукха нах бу вай кхетамехь боцуш. Шен куьйгаца хьалаайбина рицкъ даа а ца хууш, мел дукха нах бу вай, цундела ойла йича вай, бусалба вежарий, вай мел дукха, мел дукха, мел гена дӀагӀур ду вай, Делан ниӀматаш ма даккхий ду вайгахь. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, шен ниӀматаш аш шукур дахь, ша шен ниӀматаш совдохур ду шуна. «ولئن كفرتم إن عذابي لشديد». Амма ша делла хила долуш долу ниӀматаш аш шена инкарло йина, шу Ӏеса довлахь, шен Ӏазап чӀогӀа ду шуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Тахана дуьнен чохь, дуьнен рицкъ карадеанчу цхьаберш, цул хьалха АллахӀ Далла Ӏибадат деш хила болу, и дуьнен даьхни шайгахь доцучу хенахь, Далла Ӏибадат деш хила болуш болу, и дуьнен даьхни кара ма деъинехь, Ӏеса а бовлий, боьхий а бовлий, массо а боьха мел долуш долчу хӀуманна тӀехь бевлла лелуш. Цаьрга сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «إن عذابي لشديد». Шен Ӏазап ма чӀогӀа ду, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. ХӀунда? Шен ниӀматаш цо шукур ца дина дела. АллахӀ Дала делла хила долуш долу шен ниӀматаш, АллахӀ Дала шена делла хила долуш долу даьхни, АллахӀ Дала шена елла хила йолуш йолу могушаллица, АллахӀ Далла Ӏеса ваьлла лелаш ма ву иза. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала шен Ӏазап чӀогӀа ду боху. Цундела вай само ян еза, бусалба вежарий, АллахӀ Далла шукур дан а деза вай. АллахӀ Далла шукур дар хӀун ду? АлхьамдулиллахӀ аьлла хьо паргӀат а ваьлла, кхин деш хӀума а доцуш, кхин хьоьгара Делегара хьагуш хӀума а доцуш, кхин ахь деш хӀума а доцуш, хьо паргӀатвалар ма дац. АлхьамдулиллахӀ ала атта ма ду, и аьллачхьана хьо волуш валахьара. ХӀан-хӀа, АллахӀ Далла шукур дар ду хьуна, АллахӀ Далла муьтӀахь хилар. АллахӀ Далла ахь Ӏибадат дар ду хьуна, АллахӀ Далла ахь шукур дар. Цундела и хаа деза вайна, и баттаца аьлла кхачо яц, хьайн дегӀан меженца, хьайн ойланца, хьо АллахӀ Делан лай хила гӀерташ, Цуьнан дика лай хила гӀерташ, и хьайна реза ван гӀерташ, ахь къахьегар и ду-кх, ас АллахӀ Далла ахь шукур дар. إذا كنت في نعمة فارعها، فإن المعاصي تزيل النعم. Цундела Делан вевзачара байташ ялочун аьлла-кх, Делан ниӀматаш, нагахь санна Делан ниӀматашкахь хьо валахь, и Делан ниӀматаш ларделахьний. Уьш ларделахь, хьайх ма дийдитлахь, ма довлитлахьний уьш. فإن المعاصي تزيل النعم. Бакъдолуш, хьо Ӏеса леларца и долуш долу ниӀматаш хьоьгара дӀадевр ду хьуна, хьоьгара уьш дӀахедар ду хьуна. وحافظ عليها بشكر الإله. Хьайгахь долуш долу ниӀматаш ахь ларделахьний уьш, оцу АллахӀ Далла шукур дарца ларделахьний уьш. فإن الإله شديد النقم. Бакъдолуш АллахӀ Дела шена шукур ца динчул тӀаьхьа чӀир эцар чӀогӀа долуш ву хьуна боху. Вайна гина-кх дуккхана, бусалба вежарий, АллахӀ Дала шен дуккха даьхни деллачу хенахь, шаьш чӀогӀа дӀатарбинчу хенахь, уьш Ӏеса лелар бахьана долуш, уьш боьха лелар бахьана долуш, кхечу махкашка дӀа а оьхуш, цара галдевлла хила долуш фавахьиш леладар бахьана долуш, и АллахӀ Дала массо а хӀума дохийна, массо а хӀума дохийна, мел долу хьадаьккхина, охьаэгна нах гина вайна, кхин а оьгун болу нах гур бу вайна. ХӀунда? Лелаш дуккха болу дела. Сийлахь волчу АллахӀ Дала лардойла вай шен оьгӀазлонах. Вайна дӀахаа деза, бусалба вежарий, тахана хӀокху чохь гулдаларх терра, хӀокху лаьтта букъа тӀехь хьал мел даьлла, хӀокху АллахӀ Дала дуьнен чу мел даьккхина хила долуш адам шадерриге а суннат ваза, кортахь тӀехь цхьа а дегӀан меженаш, тӀехь бедар йоцуш, когахь цхьа а мача йоцуш, шадерриге адам АллахӀ Дала дӀагулдийр долуш ма ду оцу юкъахь вай, цхьа а юкъара ваккхар доцуш, шадерриге шен вай хир долуш ма ду. Ӏайшас, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дийцина шен тӀехь бедарш йоцуш аьлча, шен эхь бехк долуш хила йолуш йолу, цӀена хила йолуш йолу Ӏайша, Дела реза хуьлда цунна, вай бусалба нана, бусалбачу нехан нана ю иза, вайн Элчан хӀусамнана ю вай юьйцург. АллахӀ Делан неӀалт хила оцу Ӏайшатан тӀехь, хастаг дуьйцучарна юккъе йолу делахь, ас буьйцуш шиъаш бу шуна. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай царах. Оцу Ӏайшас хаьттина-кх тӀаккха: «Делан Элча, вай вовшех гагуш муха хир ду те цигахь?» аьлла, иза цецъяьлла иза. Вайн Элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Оцу денахь цхьанне а шена уллехь верг гур ма вац», аьлла. ХӀунда гур вац? Кхерам тӀех чӀогӀа хир бу боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха АллахӀ Дала шен цӀена хила болуш болу лайшка, шен пайхамаршка духарш дохуьйтуш, иштта духарш дохуьйтур ду. Оцу денахь, хьай бусалба вежарий, вай АллахӀ Далла хьалха дӀахӀуьттур ду. АллахӀ Дала вай хьала а гӀиттина эр ду-кх: «وقفوهم إنهم مسؤولون». Хьагулбе уьш шена, тахана жоп доьхур ду ша цаьргара. Цундела, бусалба вежарий, кечдан дезарг хӀун ду? АллахӀ Далла хьалха жоп ду-кх кечдан дезаш дерг. Кечам бан безаш ду-кх вай, бусалба вежарий. ВаллахӀи, ма кӀезиг хан ю вайн йиснарг. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع». Кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Далла хьалха дӀахӀуттур ма ву иза, хӀокху диъ хаттарна жоп далаза, АллахӀ Далла хьалхара оцу хьесапах кӀелхьарвер ма вац иза, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀокху хьадисах лаьцна пхиъ-ялх хутӀба а дира вайна. ВаллахӀи, Дела вазлора, хӀокху цхьана хьадисаца ойла а йина, хӀокху цхьана хьадисах кхета а кхетта, хӀара цхьа хьадис дага Ӏамийчхьана вайн цхьа а хьехам оьшуш ма бац. ХӀун боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? И диъ хаттар даза хьесап дӀадер дац боху вайн цхьаннех а. Оцу АллахӀ Далла хьалха дӀахӀиттинчуьра, я ялсамани чу вахийта иза, я жоьжахатин чу кхосса эр долуш ду вай хӀоранна а, АллахӀ Дала ялсаманин охӀланах дойла вай, жоьжахатин Ӏалашдойла вай. Оцу хьалха дӀахӀоьттинчунна хӀара диъ хаттар дийр ду цуьнга: «عن عمره فيما أفناه». АллахӀ Дала шена елла хила йолуш йолу хан-зама дуьнен чохь, цо яьккхина елла хила йолуш йолу хан-зама, цунах лаьцна АллахӀ Дала уггар хьалха жоп доьхур ду цуьнга. Хьайн дахарехь муха вехира хьо? Хьайн дахарехь муха вехира хьо? Хьо хьайн дегӀан ламастца хьайн ма-тов аьлла лелаш хилча, АллахӀ Далла хьалха дӀа а хӀоьттина, со сайн ма-тов лелира-кх, ас къаркъанаш мийлира, ас зинаш дира, ас нехан хьакъ диира, ас сайн ка даьлларг дира бохуш, волавелла, ахь хӀун ала воллу хьо? Оцунна кечам бан безий вай тӀаккха, бусалба вежарий? Хьовсал аша. «وعن علمه فيما فعل فيه». ШолгӀа хаттар, АллахӀ Дала хоттур ду-кх, хьайгахь долуш долу Ӏилманца хӀун Ӏамал йира ахь аьлла. Хьайгахь долуш долу Ӏилманца хӀун Ӏамал йира ахь аьлча а, бусалба вежарий, тахана хьалха ца девзинехь а, хӀинца массарна а дин девзаш ду. Динехь мегаш дерг хаьа вайна, динехь ца мегаш дерг хаьа вайна, динехь дан дезарг хаьа вайна, дича дика хин дерг хаьа вайна, ца дича Ӏаддитта дерг дика хир дерг хаьа вайна. Массо а ма хаьаш ду вайн къаьстина кегий нах. Тахана WhatsApp чохь а массо а кепара хьехамаш бу вайна, массара а беш, оьрсийн маттахь а бу, вай маттахь а бу, вайгахь тахана дукха йоккха информаци ю шуна кху исламах. АллахӀ Дала шолгӀа хаттар, тахана Делан Элчано аьлла хила долуш долу, Дала аьлла хила долуш долу хӀума хьан харе, хазаре кхачар, и хьоьгахь долу Ӏилма ду хьуна, Ӏа ваха а вахана догӀу исламский университеташ ахь ца яхарх, и ду хьуна хӀара Ӏилма хӀокху Дала хьоьга хоттун дерг. Цундела кхана дӀахӀоьттинчу хенахь, хӀунда ца вахара хьо ламазе? ХӀунда ца кхобура ахь марха? ХӀунда ца дира ахь рузбан ламаз? ХӀунда ца дитира ахь гӀийбаташ бохуш, АллахӀ Далла хьалха дӀахӀиттича, хьуна хаьаш ма дара гӀийбат хьарам дуй, хьуна хаьаш ма дара мотт эладита хьарам дуй, хьуна хаьаш ма дара жумӀате вахар ваджиб дуй, хьуна хӀара ма дара, ма дара бохуш, АллахӀ Дала вай хеттарш дечу хенахь, вай жоп далур долуш дац кхецехь. Цундела шолгӀа хаттар ду хьуна, хьуна хиъна хила долуш долу Ӏилма. Дала, Делан Элчано боху аьлла, хьуна хиъна хила долуш долу Ӏилма, цунах шолгӀа хаттар хир ду. КхоалгӀаниг: «وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه». КхоалгӀа хаттар, бусалба вежарий, цхьаболчара вообще ойла а ца еш, нехан хьакъ дууш хила болчаьрга къаьстина хир ду хӀара, делахь вай дерриге а Ӏалашдала дезар ду цунах. Мичара даьлла хьуна и даьхни? Мичара даьлла хьуна и даьхни? Мича доьхкина ахь и даьхни? Тахана ямартлонца хӀуъа Ӏехина, мила Ӏехина, нехан хьакъ сеца а деш, нагахь санна хьо деха даьхни дууш валахь, юха и даьхни, и хьарам даьхница хьуна дика хӀума далур долуш ма дац цуьнца. Оцу хьарам даьхница АллахӀ Дала шен оьгӀазло, нехан хьакъ ма дай иза, АллахӀ Дала кхин даккхий къинош дайта, догӀу цхьана острове вохуьйтур ву хьо зинаш дан. Кхин цхьа галдаьлларг лело, оьккхуш ма бай вай. Цундела кхана Далла дӀахӀоьттинчу хенахь, мичара даьллера хьуна и даьхни, стенга доьхкира ахь и даьхни аьллачу хенахь, шен жоп кечдан деза кхо хӀораммо. ДоьалгӀа хаттар: «وعن جسمه فيما أبلاه». АллахӀ Дала хьайна елла хила йолуш йолу могашалла. Ша хьуна могашалла ма елира, эр ду вайга сийлахьволчу АллахӀ Дала кхана догӀучу къематдийнахь. Ас хьуна могашалла ма елира, ас хьуна бӀаьрса делира, дегӀан могашалла елира ас хьуна, ницкъ белира ас хьуна, кхетам белира ас хьуна, хӀун дира ахь сан дуьхьа аьлча? Делахь, со ваха а вахана гӀалахула ресторанашкахула, хӀун аьлла динчухула волавелла лелира, хӀун аьлла динчухула ца доккхуш лелира со багӀахь. Хьо жоьпех чекхвер вац, цундела вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху диъ хаттарна жоп делларг бен ялсамане чу гӀур вац боху. ХӀай бусалба вежарий, кечам бан безаш бу-кх. Сийлахьволчу АллахӀ Дала диканехь садогӀийла вай, сийлахьволчу АллахӀ Дала Ша везалла лойла вайн. Ойла ехьа, хьайн дегӀ ойла ехьа, ши бӀаьрг дӀа а чӀагӀйи АллахӀ Далла хьалха, хьо дӀа а хӀоьттина АллахӀ Дала хьайга жоп доьхуш. Мел ду вай къинош, вай гучу ца дахарх АллахӀ Далла хаьаш ма ду вай къинош. Цундела тоба дан деза, АллахӀ Делан дин тӀе дерза деза вай, бусалба вежарий. ВаллахӀи, цигахь вай кӀелхьардохур долуш цхьаъ бен дац шуна, иза тахана вай дина хила долуш долу Ӏибадат ду шуна, тахана вай хьегна хила долуш долу къа а ду шуна. Цундела тахана хьаго вайна, маьждигаш даьсса ду вай доху, маьждигаш даьсса ду вай, хьуьжарш яьсса ю вай, амма ресторанаш юьзна ю вай, буьйсанна къаьстина хьовсуш шайна, тахӀажжудана гӀуьттур бацахь а, шиъ-кхоъ даллалц кафеш чохь, ресторанаш чохь. ВаллахӀи, цхьа гӀуллакх хилла хьо некъа цӀа вахча, чу вахча охьа а меттиг ма ца хуьлу цигахь. Ша берриш а эцчохь бу, зударий а эцчохь бу, церан божарий мича бу ма хаьа, и темаш дӀа а хецна лелаш хила болу. Эцу гӀала, эцу ресторан хьо миччахьа цхьаьна чу вахийна, ша ерриге а тема ара а яьлла ю-кх вай. Царна тӀаьхьа йолу еза, хьан пайда боцу хӀумаш ю-кх. Дац вай кечам беш. Тахана ислам охьатаьӀна, исламехь бусалба нах бойуш бу, олий дӀадуьллу вай. Хьенан бехк бу иза? Усамат, Зайд кӀант Усамат санна къонахой мичахь бу? 17 шо долчу хенахь Римский империн тӀом бан, ша эмир волуш эскар тӀаьхьа хӀоттийна дӀабоьлху къонахой, Халидан мичахь бу? Царах тарбала гӀерташ мичахь бу? Царах тарбан гӀерташ, уьш санна хила веза хьо бохуш, и къонахой кхиош дай мичахь бу? Хьо хӀун аьлла дина хила везаш ву хьуна, хьо хӀун аьлла дина хила везаш ву хьуна бохуш Ӏаш ду вай, цхьа боец, цхьа певец буьйцуш. Цундела хьалакхуьуш болу кӀентий нагахь санна вай иштта хьалакхиа бахь, вайл дар хир болуш бу уьш. Цундела маьждиге бахийта шайн доьзалш, дин Ӏамаде царна, Халидар бийца царна, Ӏумарар бийца царна, Абу-Бакрар бийца царна, Дела реза хуьлда царна, Делан элча вийца царна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьана нанас шен доьзалхо дӀавуьжучу хенахь даиманна Халид вуьйцуш хиллера аьлла ду-кх. Даиманна Халид вуьйцуш хилла цо. Халид санна къонах хир ву хьо бохуш вуьйцуш хилла. юха школехь хоттарш деш хилла, хьуна воккха хилча мила хила лаьа, хьанах тера хила лаьа хьуна? Шена хӀун аьлла динчунах тера хила лаьа шена. Хьуна хьанах тера хила лаьа, суна хӀун аьлла дина эшарла локхуш йолу хӀун аьлла динчунах тера хила лаьа. Суна хӀун аьлла динчунах тера хила лаьа бохуш шайна, хӀо кӀантана тӀе рагӀ тӀекхаьчча шайна аьлла-кх, хьуна хьанах тера хила лаьа аьлча шайна, аса къонахчо, аса ким кӀант аьлла-кх, шена Халид, Валид кӀант Халидех тера хила лаьа аьлла. И хӀун ду? Цуьнан чохь цуьнан дин хьоьхуш хилар ду. Цуьнан чохь Халид вуьйцуш хилар ду, ай бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. И къонахой хьалакхиа, ай бусалба вежарий. Маца валла хьо тахӀажжуд ламазаш дан? Маца валла хьо Ӏуьйра ламаз жамаӀате лела? Маца валла хьо марханаш кхаба? Маца валла хьо тахӀажжуд ламаз дан? Маца валла хьо Къуръан доьшуш, АллахӀ Далла хьалха велха? Веллачул тӀаьхьий? ХӀан-хӀа, веллачул тӀаьхьа Ӏибадат дӀахедар ду хьуна. Веллачул тӀаьхьа Ӏибадат дӀахедаш ду. Цигахь хьесап бен хир дац хьуна, цундела, ла Ӏамала баӀдал мавт, хьо веллачул тӀаьхьа хьан Ӏибадат дац хьуна, чекхдаьлла хьуна хьан Ӏибадат. Ва жаат вакътул хьисаби, эццехь хьо веллачул тӀаьхьа хьоьга валар ма деанехь, хьесап ду хьуна тӀедеана, тахана Ӏибадат дечу меттигехь ву хьуна, Ӏибадат делахьний, дуьнен чохь шен ма-товлел, къийла ва къала, элира-бахара боху хӀуманаш санна шен дегӀан лаамашна тӀаьхьа а везна лелла хилла волчо, кхана догӀучу къематденахь цо эр дерг, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь хьааьлла-кх вайга: «Хьатта иза жаа ахьадахумул мавт», цаьрга валар деанчу хенахь, цо эр ду-кх: «Къала, Рабби рджиӀун», юхаверзавехьа ша дуьнен чу аьлла. Дуьнен чу юхаверзавехьа ша, сийлахь волу АллахӀ Деле доьхур ду цо, хьасталур ву иза, воьлхур ву иза, чӀогӀа доьхур ду цо, юха дуьнен чу ваийтахьара ша. ХӀунда ван вала иза, бусалба вежарий? Дера валла, ша лелийнарг цхьа а чот йоцург хиъ дела, хӀара дуьне цхьа а чот йоцург муьй хиъ дела, эхарт мах хӀун бу хиъ дела, жоьжахате, ялсамане шен билгал яьлла дела. Баккъала а, хӀетта дӀакхаьчча ша тешна дела. Тен ван вала иза дуьнен чу? «ЛаӀалли аӀмалу салихьан фима таракт». Дуьнен чохь ца дина хила долуш долу Ӏибадат дийр дара ша. Хьан цӀена лай хир вара ша. Хьан дика лай хир вара ша. Юха дуьнен чу вахийтахьа ша боху сийлахь волчу АллахӀ Деле доьхур ду-кх. «Калла иннаха калиматун хӀува къаилуха ва мин вараихим барзахун ила явмиддин». Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, эрна ду цо мел бахьа биччи, цо мел чӀогӀа деччи, ша юха дуьнен чу вахийтур вац иза. Къематде даллалц иза барзах дахар чохь лаьттар ву иза, цул тӀаьхьа ша хьесап дийр ду хӀоранна. Ялсамани чу гӀур бу: «Фарикъун фил джаннати ва фарикъун фис саӀири». Цхьа тоба ялсамани чу гӀур ю, цхьа тоба жоьжахатин чу гӀур ю. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ялсаманин охӀланах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ша везар лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элча везар лойла вайна, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала маттаца а доцуш, даг чуьра дуьйна дан хьал хила долуш долу, цӀена хила долуш долу ийман лойла вайна.